Genesis bung somli panga tin Josepha chu akianga ding zong te ma a chuan a in sum zo talawa mi zong hi kanena ta kal chua tir vek ru ti in awa ti chon Josepha a unaw te nena a in ria tir chung zong akianga tu ma anding lawa tin a trap taro ya ti chon ai gupta hovin nan ria faro chung te po in an reboka ten Josepha chuan a unaw te nena Josepha kakani kapa chu aladam mo atia nima sela unaw te chuan an chang theilawa ama chuan mangang takin anom tani ten Josepha vekin a unaw te nena khongai takin miron hnai te u atia ti chuan an vanhaya tinani chuan inunaw pa Josepha ai gupta rama lu pui tura in khalakakani nima sela hetakal tura mi khalawang hian lungai suula mani in hodu heksu mi te nun na chandam turin pathianin in ma a milotir masa ani hi he kumni chung hian herama hian tram alo tlata kumnga alabaka chumi chung zong leile hi a om lawanga bulak po a om hek lawang ti chon le ya hian chi thla te zo saktur cheule chandam na ro pui takin nungdama kaum tir tur chewin pathianin ma hian milotir masa ani chuti chon hetami kaltir tu hi nangni in lawa pathian ani zoke ani chuan faro pa ale achungte zong ho tu ale ai gupta ram zong ro rel tua misiam ta rang takin kapa hna hankal ula ahlena ifa pa Josepha chuan heti hianati pathianin ai gupta ram zong ho tua misiam ta kalena lo chukro reiron real su ti chuan gosen rama iomanga kakiang nge hian i omdon nia nangle ifa tele itu tenen iberam ruol tele ibong ruol tele inei zong nen chuta chuan keman ka chomang che tram tur kumnga alo om sia chuti lo chuan ilo ri theida ange nangle I chung tele inei zong tenen khan hantiang chu tin ngai te u nang mani mit ngei le kanao Benjamin mit ngein keima ka ngein asoilai murengani tinai gupta rama ka ropui na zong thu le in thilmu zong thu hi kapa in rilanga kapa chorang takin heta in ron roi thlaturani atia tin a irle anao Benjamin a ir chukto in atapta Benjamin po a ir chukto in atapta boka tin a unaw te zong chu a fopa atra khum ta theva chumi nuwa chuan a unaw te chuan thuko chang an soi puita tin Josepha unaw ten local ti thuthang chu faro ina chuan an lo theta chu chuan faro le achialo te chu atilom le tin faro chuan Josepha nena I unaw te nena heti hian tiro in sa te chu bu phur tir ula chuak ula kanan rama kal ro tin in pale in chung te chu hruai ula kanena hian local ro ti chon ai gupta ramathil tha te hi kape ang chewa he ramathil om thaber te hi in eidon nia tiro thu kape che heti hian tiro in fanau te tan le in nu pui te tan ai gupta ramatang hian to lai lir te la ula in pa hruin local ro in bung ruwa po ngai to adu su ai gupta ram zong athil tha piang hi in ta ni sia ti in hril ro atia ti chuan Israel fa ti chuan chutiang chuan antia tin Josepha chuan faro thupek ang chuan to lai lirte an hena apea kalkong atan eitur ape boka an za hena silfen in thangna te ape theva Benjamin an hena phei chuan tangka za thum le silfen in thakna panga apea tinapan hena chuan hetiang hi athona sabeng tung som ai gupta ramathil tha phurle sabeng tung nu som kalkonga apa tan bu le chang le eitur phur athona chuti chona unaw te chu atir chuaka an kalta tinani chona hena kalkonga in haw lo turin fim khurro atia tinai gupta ramata chu anan chawa kanan rama an pa chakapa hnen chu an han thlenga tinanena Josepha kha alo ladama ai gupta ram zong ro rel tu ni ti in an sila
tin athin amit sula an thu chu a oi si lo tin an nena Josepha thu sei zong chuan thrila tin a chuan na tur to lai lir Josepha na thon te chu a han mu chuan an pa Jacob pathin lung chu a har ta huaya tin Israel chuan a tok ta ka fapa Josepha chunung damin alo la omani takhi ka thi mai nama ka zuk muang atita Genesis bung samli paruk tin Israel chuan ei zong ne na chuaka Beerseba chu a thlenga apa Isaka pathian ne na chuan in thoina te hlana tin pathian in zana amumanga te chuan Israel chu abia Jacob atia tinani chuan heta hi ka atia tinani chuan kei pathian ipa pathian chu kani Aigupta rama zukkal chu hlausu chuta chuan chiro pui taka ka siam don che ani Aigupta rama chuan in hena ka zukkal veanga ka hruai chhole ngei bokang che tin Josepha chuan i thi huna imit asiam sak don che nia atia ti chuan Jacob chu Beerseba atang chuan a chuaka Israel fapa te chuan an pa Jacob le an fanaute te le an nupui te chu a chuan nana Pharaoh atolai lir thona te khan an chuan tira ti chuan Jacob le a thla te zong chuan Canaan rama an de chua an ran te le an bung ruat te chu an choma Aigupta ram chu an thlengta a fapa te a tupa te a fanu te a tunu te a thla te zong chu Aigupta rama chuan a lu pui ta hloma tin heng hi Israel a thla Aigupta rama lut Jacob le a fapa te ming chu ani Reubena Jacob a fatir chu tin Reubena fapa te chu Hanoka te Palua te Hezrona te Karmia te ania tin Simeona fapa te chu Jemuela te Jamina te Ohata te Jakina te Zohara te Kanal meiselaka a fapa sola te ania tin Levi fapa te chu Gersona te Kohat ate Meraria te ania tin Juda fapa te chu Era te Onana te Sela te Peresa te Zera te ania Era le Onana ero chu Kanaan rama chuan anthita ani Peresa fapa te chu Hezrona le Hamula ania tin Isakara fapa te chu Tola te Puva te Ioba te Simrona te ania tin Zebuluna fapa te chu Sereda te Elona te Jalila te ania chung ho zong chu le aye fapa afanu dinai nen padan aram rama Jacoba arin sakte chu ania afapa te le afanu te zong chu som thum le pathum ania tin gada fapa te chu Zifiona te Hagia te Sunia te Esbona te Eria te Arodia te Arelia te ania tin Asera fapa te chu Imna te Isva te Isvia te Beria te anni an farnu serine tin Beria fapa te chu Hebera le Malkiela annia chung ho chu Zilpai Labanan afanu le ayi nena ape ka fapa te chu anni chung ho chu Jacoba arin saka mi som le paruk te chu tin Jacoba nupui Rakeli fapa te chu Josepha le Benjamina annia tin Josepha chu Aigupta rama fapa Manasseh le Ephraima ania chumite chu on khopui thiam Potifara fanu asena thi chuan ama arin sakani tin Benjamin fapa te chu Belate Bekerate Asbelate Gerate Naamanate Ehiate Rosate Mupimate Hupimate Ardate ania chung ho chu Rakeli fapa Jacoba arin sakte chu anni anza chuan somle pali anni tin Dana fapa chu Husima ania tin Naftalia fapa te chu Jazilate Guniate Jezerate Silemate ania chung ho chu Bilhai Labanan afanu Rakeli nena apeka fapa te chu anni chung ho chu Jacoba arin saka anza chuan pasari anni Jacoba fapa te nupui ho chiar lovin Jacoba nena Aigupta rama lut ve a thal be a chuak zong te chu anza chuan somruk le paruk an nia tin Josephan Aigupta rama fapa anei te chu pahnih an ni Jacoba chung te zong Aigupta rama lut te chu somsari an ni
tin zo ko pa chuan Gosen ram lam kong lo ko mu turin chuda chu Josepha nena akal masak tira ti chuan Gosen rama chuan an luta a tin Josepha chuan atulai lir chu bot saya Gosen rama chuan pa Israel muak turin a han kalta a tin nena a in hriat tira a ira chuktu a reife a ir chuktu in atapa tin Israel chuan Josepha nena nungdama ilola oma email ka mule ta ka wang hian tu na chuan du le thito roi atia tin Josepha chuan unaw tele apa chung te nena ka han kalanga farwa ka hrilanga anena ka unaw tele ka pa chung te kanan rama om te kha ka nena an lo thleng ta an ni churan vul tu te an ni awangin beram veng tu te an ni a an beram rual tele an bong rual tele an nei zong zong an ron chom vekani ti in ka han soyang tin heti hi ni anga farawana ko chewa engna nge in tho thin ati huna chuan nangnin ichhe lo te hi kan thla tu te chenin kan nau pante da ta tun thlengin ran vul tu te kan ni ti ang cheu chuti chuan Gosen rama inom theidon nia atia beram veng tu te reng reng chu ai gupta mi te ten zong tak an ni sia